Francesco Bagnaia dari tim Ducati Lenovo berhasil menjadi pemenang pada balapan MotoGP di Assen 2024. Bagnaia, yang mengawali balapan dari pole position, tampil dominan sepanjang 26 lap dan meraih kemenangan sempurna setelah juga menjadi yang tercepat di kualifikasi dan sprint race. Sementara itu Jorge Martin dari Pramac Ducati finish di posisi kedua, sementara Enea Bastianini, rekan setim Bagnaia di Ducati Lenovo, mengamankan posisi ketiga. Marc Marquez dari tim Gresini Ducati finish di posisi keempat, gagal naik podium untuk kedua kalinya berturut-turut setelah GP Italia, meskipun sebelumnya selalu finish di podium dari seri Spanyol hingga Catalunya.